Патӑрьел районӗнче пурӑнакан Геннадий Михеев республикӑри кардиологи диспансерне ҫак кунсенче лекнӗ. Сывлӑш пӳлӗнсен, чӗре енчен хӗссе лартнине туйсан тӳрех васкавлӑ пулӑшу чӗннӗ. Вӑхӑтра пулчӗ, вӑхӑтра асӑрхарӑм. Мӗншӗн тесен тата нумайрах тӑнӑ пулсассӑн ман тата йывӑртарах пулма пултаратчӗ. Яланах вӑхӑтра врач патне ҫӳремелле, сӑнаса тӑмалла, врач патӗнче тӗрӗслеттермелле вӑхӑтра. Унта яланах вӑхӑтра сӗнӳсем парса пулӑшма пултараҫҫӗ. Пӗрремӗш пулӑшу вӑхӑтра пани арҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварнӑ та. Шур халатлисем Геннадий Михеев сывлӑхне ҫирӗп тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн операци тума йышӑннӑ. Халӗ ун пурнӑҫӗ шанчӑклӑ алӑра. Эпир вӗсене, паллах, пулӑшас тесе нумай ӗҫ туса ирттеретпӗр ҫак уйрӑмра. Ытти чухне ӗнтӗ эмелсемпе ҫеҫ пулӑшни ҫителӗксӗр. Медсестра йӑл кулсан, хитре калаҫсассӑн пациентсемпе ӗнтӗ вӗсен кӑмӑлӗсем ҫӗкленсе каяҫҫӗ. Вӑл та пулӑшу пуль тесе шутлап. Инсультӑн малтанхи паллисем. Пуҫ сасартӑк ҫаврӑнса каять е малтанхинчен хытӑрах ыратма тытӑнать, ҫын курми пулать е тӑнне ҫухатать, чӗлхе ҫыхӑнать, кӗлеткен пӗр енчи ал-ура пӗлми пулать. Ҫакӑн пек чухне васкавлӑ пулӑшу чӗнсе илмелле. Пуҫ мимине ҫӑлса хӑвармашкӑн вӑхӑтӑн кашни саманчӗ хаклӑ. Тухтӑрсем ахальтен мар ӑна ылтӑн сехет теҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра инфаркт ҫамрӑкланнӑ. 35 ҫулти ҫамрӑк ҫынсем инфарктпа питӗ нумай чирлеҫҫӗ. Пирус туртни питӗ пурнӑҫа сиен кӳрет. Кашни ҫын, вот ҫын пӗр пирус кунне туртать пулсан та унӑн ӗмӗрӗ 7 ҫула кая чакать. Вара эрех ӗҫесси, пирус туртасси ҫинчен мансан лайӑхрах пурнӑҫра. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пурӑнни чылай чиртен сыхланма пулӑшать. Унсӑр пуҫне тухтӑрсем усӑллӑ та паха апат-ҫимӗҫ ҫимеллине палӑртаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Ирина Лампасова, Сергей Емельянов.